Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kũendeea kũũngama ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kavindanĩ kaa ngalĩko ya ũlei yĩendeesye ũteti mũvyũ kũmantha ũtongoi wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Wavinya aneena kĩĩ sokonĩ wa Masii ũmbanonĩ wa Awanda ũla wakomanie atongoi kauta ma ngalĩko ya ũlei na vala wenda ene nthĩ kũleana na atongoi ala mateũmũkwata mbau Kalonzo na kũĩkĩĩthya nĩmasakũa ndongoi ila syĩ ungu wa mwavuli wa kyama kya Wiper, aiweta kĩĩ kĩkaaĩlya ũtongoi. Brian Mwendo ena maũvoo. Wiper! Aineenea sokonĩ wa Masii kavindanĩ kala ateti ma kuma ngalĩko ya ũlei matwaĩĩsya ndambũka ya kũvulana na kũneenany'a na ene nthĩ, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwenda ĩlembeta ya Ũkamba kwonany'a ũkũmbaũ na kũendeea ũtw'ĩka ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nzikayonĩ syake sya kũkita ũtongoi wa nthĩ ya Kenya na kũvetanga ũtongoi ũla wĩ vo. Sisi tuko nyuma ya mtoto wetu. Tiw'o? Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Na sisi, Your Excellency, tunakushukuru sana. Umeenda ukapata marafiki wengi na wazuri sana. Kina Muturi, je, Muturi, sorry, Muturi na wale wengine. Na sisi tunawauliza ndugu zetu na dada zetu, tushikane sisi wote pamoja, kwa sababu Wakenya wanatuangalia. Yule hayuko na sisi hapa hayuko. Nĩtwew'ana? Ũla ũte naitũ vaa nde kyaũ? Ũla ũte naitũ vaa nde kyaũ? Nĩtũkũũngama na Kalonzo. Wavinya ĩngĩ ayenda ene nthĩ ĩla meũsakũa ndongoi ĩvindanĩ ya ũsakũani kũvĩtya mbee ateti ala me ungu wa kyama kya Wiper, no kana kũtetheesya kwaĩlya ũtongoi mũno yĩ ĩlembeta ya Ũkamba ĩsyaĩtye Kalonzo kũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ya Kenya. Mbĩtĩa ithi syĩ Ũkamba syĩkwĩtĩwa mbĩtĩa aminanai nasyo. Kalonzo nĩwe alomina na mbĩtĩa. Ũla alomina na mbĩtĩa naaũ? Nĩmũminana na mbĩtĩa isu? Mũndũ ũte kyamanĩ kya Wiper ndakanengwe kĩvĩla Ũkamba. Vailyĩ ũu? Vailyĩ ũu? Kwa mbona ina moko kana vailyĩ ũu? Ĩvinda ya nthoni nĩyĩkie ata? Ĩvinda ya nthoni nĩyĩkie ata? Nanya nĩmũkũlya kwa ndaĩa. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa. Ta nĩ inyia wenyu, tiw'o? Ndi inyia wenyu. Nĩtaĩle ũvw'ĩka mũsyĩ kana tĩaĩle ũvw'ĩka mũsyĩ? Tĩaĩle ũvw'ĩka mũsyĩ. Tĩaĩle ũkumya andũ maitũ makathi na Mheshimiwa Kalonzo, nĩ kenda aũme aya angĩ mamũnenge kyaũ? Mamũnenge ndaĩa. Kwoou, I want to assure you the principals, we in Ukambani, we are tight and we are behind you 101%. Kavindanĩ kau ayendee ũkũlya ala mateyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura kwosa ĩtambya na kwĩyandĩkĩthya, no kana kwongelanga ũtalo na kũia ũlei mwanyanĩ mũseo wa kũtw'ĩka asindi ũsakũaninĩ mũnene twendete. Let me tell you, wale wanacheza na Wakamba hawajui. Let me tell you, by the time we finish, we are going to have 4 million votes. Tunaelewana? Tĩmina tĩmwe na kula syana. Milioni syana. Nũndũ ta yu twĩ na syana itatũ, tiw'o? Twĩ na milioni syana. Na twĩongela, mwasya mwongela ivike syana. Twongela ivike syana. Nĩmwosa kula. Nĩmwosa kula. Kwa mbonei na moko. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ.